Merhaba arkadaşlar. Videolarında kendi sesini kullanmak istemeyenler için CapCut'ın içerisinde ses efektini nasıl yaparız, kendi sesimizi nasıl değiştiririz bunu göstereceğim. Şimdi yukarıda gördüğünüz gibi sese tıklıyoruz. Oradan ses karakterlerinden aşağı kaydırdığımızda premium olanlar için birçok özellik var. Ben premium olmadığım için biz sadece Jesse'yi deneyebileceğiz. Burada tabii tek şerit halindeyse ses kaydı. Tek bir tanesini tıklamanız yeterli ama bölmeler halindeyse her birine teker teker uygulamanız gerekiyor. Bu aslında yeni başlayanlar için özgüven kazanmak açısından yardımcı olabilir diye düşünüyorum. Ya da kendi sesini kullanmak istemeyen olabilir. Jesse'ye tıkladık, efektimiz uygulanıyor. Görmüş olduğunuz yerde lambanın yeri değişebiliyor. Oynar başlığı sayesinde görüntüyü sabitliyor. Tabii ilk açtığınız zaman şarjı olmayacak, açamıyorum zannetmeyin. Bir süre şarjda beklemesi gerekecek. Mavi ışık yanıp söndüğünde, yanıp söner vaziyetteyken şarj oluyor demek. Şarj olduktan sonra kullanmaya başlayabilirsiniz. Evet, bu Jesse'nin sesiydi. Bu da sesin orijinal hali. Bu premium olmayandı. Ücretsiz olandı. O yüzden biraz daha böyle belli aslında ses efekti yüklendiği. Yani premium'u da bir denemek lazım diye düşünüyorum.